Beşlerin konferansa navneteweyya ve kolinin Kurdî ya ku li Almatayê birêveçû niha goristana Kurdan ziyaret dikin. گل کرد ما برا امکدار رما خواده گشکان به خودش میوان رازی و کیته وانا دو هم هرزن سر نو نادیروف نو کی گرانه نک با کردان تنه با حکمت قزاقستان با همه دنیای اوا اکادمیک ما یک کنیاز ابراهیم با تکنود صالحات گرمایی کرد نو ملت پیشچوین کرد حسن حاجی سلیمان بره ریداکتور گازeta ما پیشین کردستان هاو سال 1991 یا جاری یکم من مستعد نادیروف دیتیه وجبو جیانا روشنبیرا کردن کازاخستانی گلیک بناودن گرینگ بو لنتنیش بو کردن کازاخستانی گرینگ بو جبو همو Komar Kazachstani. Morovi ke benavudeng, weki akademisyen, weki morovi roshinbiri, weki intellectueel. Morovi ke gelike gringbu, ya. Bigrani Kurd di salên 1937 û sala 1944 ji aliya rejima Iosif Stalin ve ji başûrê Qafqasyayê hatine nefikirin bo Asya Navîn. Em bu zanin ki 1944 da Kinge zara vana zara Kurdan şer dikir hemberi faşizmi Almanı malbat vana ve der sürgün kirine Kazakistan'ı Asya Navin ev ji yek jivan malbatına. Apı Bedirhan ji Berlin'e diçe ji Berlin'e faşizmi tek dibe u veldikere malakha dibe ne ku malakha tünne başı digerin u malakha le Kazakistan'ı dibinin ve der cidibin. Sêyemîn pêla koçberbina Kurdan ji Ermenistanê ber bi Qazaxistanê jê bi destpêbûna Şera Qerebaxê Çiyayî serê hildaye. 88 نود ساله بار کن حتی کازاکستان همو شاند و کلتور کازاکستان حتی سر کرداتی حتی کاراندن جرمنستان یک آرخیو خوانین لور بو مرکز چند کلتور کردن کازاکستان و همیه راس کردن سویتا بری نه ایلا ایرو هر کسی که دنیای که میوان تین گفتن سر مرزلوی و بو امکیوی جرات بجن سپاس به امکی کتادشته Kurdên Asya Navîn wekî ku ew dibêjin du bav di goristanekê de çal nekirine. Gorên bapîrên wan li Kurdistanê û Qafqasyayê me ne. Ev axa Qazaxistanê jê di mavê 90 salî de bûye aramgeh ji bo bi hezaran Kurd ku di nav wan de navdarên mîna Mecid Silêman, Yaqub Mirzoyev, Mehmedê İbo, Filît Mamedov, Arifê Nado, Gulhüseyn Musayev û gelek kesayetên din. Kamişadadê Rudaw, Almata.